tuh memang susah untuk di ini. Nah, kita ada presiden kita nih. Kenapa? Kenapa tiba-tiba masuk nih? Kenapa nih? Marah juga. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita bertemu lagi dalam SAS View. Malam ini saya bersama dengan dua sahabat saya dari SAS. Kita punya brother Ridwan. Yes. Saya bawakan kembali dari minggu lepas. Dan yang tengah nih kita punya orang bilang orang kuat SAS juga, kuat Maki. Oke, ini malam memang dia punya peluang lah untuk Maki, sebab kita kalah dalam North London Derby, di mana kekalahan yang paling menyakitkan. Kita kalah 2-0. Walaupun sebenarnya kita menguasai perlawanan, saya boleh cakap kita menguasai perlawanan, betul tak? Betul. Tapi kita dipatahkan, kita punya pada malam ini kita punya performance dipatahkan oleh dua counter attack. Kita tahu Mourinho seorang yang bermain sangat defensif. Dia suka bermain berkampung, orang bilang parking the bus. Ya. Jadi overall saya tanya perasaan kamu lah. Kita baru fresh nonton tadi. Apa perasaan? Saya mulakan dengan Ucu dulu. Dua player yang betul-betul ndak best saya tengok Bellerin sama Xhaka lah. Balik-balik back pass. Ndak tahu mana dia orang belajar tuh. Kan, ndak tahu mana siapa guru dia orang back pass tuh. Inilah yang orang cakap betul-betul potong bah segala-galanya. Sekali dari segi possession dan penyudah. Penyudah memang Arsenal ni memang tiada lah penyudah ni. Aubameyang yang kita harap selalu pun macam tiada sudah tu. Enggak, saya pun ndak puas hati, marah, frust. Sebabnya antaranya macam si siapa nih? Cucu cakap tadi, Bellerin balik-balik back pass. Padahal kita nampak si Willian ada di kanan, tapi ndak nampak dorang punya apa tuh? Coordination bila attacking. Nah, so itu Bellerin sebelah kanan. And then Xhaka bila dapat bola di tengah, tiada penetration di tengah. Ya. Suka dapat bola, tengok belakang. Dapat bola, tengok belakang. So ini saya rasa mindset player Arsenal perlu lebih attacking. Bukan dapat bola mau jaga bola saja, bukan mau jaga possession. Possession tak bagi kita point. Betul. Dan back pass ni jugalah memang betul satu kelemahan daripada awal musim sampai ke hari ini. Seperti macam kau jawab tadi, position tidak akan not winning us the game. Kan? Kita macam tadi, itulah dia punya bukti tadi. Position kita 68%. Apa gunanya? Ya, masa kedua nampak setengah padang kita bagi. Tapi apa guna kita kalah 2-0? Betul. Dan kita nampak possession itu bukannya boleh mendapat create chances. Okay, kita tengok Arsenal main tadi, dorang cuma main left wing, right wing. Tapi second half more to left wing, kan? Tapi dalam game ni saya puji satu lah Lacazette. Sebelum ni dia kurang perform game. Walaupun kita kalah dengan Spurs ni, saya nampak dia punya prestasi tu nampak macam semakin naik semula. Ya, Tidak macam sebelum. bagi saya kalau walaupun kita kalah pada malam ini, bagi saya man of the match untuk Arsenal, saya boleh bagi kepada Lacazette. Sebelum ni dia memang tenggelam. Jadi saya rasa bersetuju tak kamu kalau saya cakap dia sudah jumpa dia punya position yang sesuai untuk taktikal Arteta. Ya. Nampaknya begitu. Ya, so nampak dia lebih terlibat dalam permainan tu, gameplay tu. Bila dia diberi posisi di false nine lah kena panggil kan, belakang striker macam tu. Tapi disebabkan Bellerin, jahanam bah. Lingkup. Masuk pula si Xhaka tu. Astaga. Selain daripada itu, kamu cakap kamu maki Bellerin sama si Xhaka. Saya rasa Leno pun dalam jaringan pertama oleh Son, dia pun bertanggung jawab tentang jaringan tu. Ya. Dia terlampau ke depan. Tapi bukan apalah, gol Son tu memang susah untuk di ini. Kita ada presiden kita ni. Semua subscribe SAS TV sekarang. Kenapa tiba-tiba masuk nih? Kenapa nih? Jadi alang-alang kau sudah di sini, aku tanyalah kau pres. Apa perasaan kau North London Derby is white? Game sampah, Arsenal sampah, player sampah, tiada vision, tiada creativity, tiada semangat, tiada passion, totally sampah, tim sampah. Senang cerita lah. Paling out yang memang tak layak pakai GC ni
Bellerin, Xhaka memang dah layak. Kalau kamu rasa baju tu berat di bahu kamu, keluar. Kalau mau main sentiasa mau main selamat, jangan main bola. Main tenis, main pool, main bowling. Balik-balik dia back pass jangan nih. Memang dari awal, terutamanya Bellerin, memang tidak pernah ada perubahan. Kasih lepas sama. Tiada perubahan dari awal. Dan aku heran Arteta, kenapa dia mau bagi peluang player macam ni? Even throw in. Ya, even benda paling basic. Musim ni saya rasa sudah 4-5 kali Bellerin mistake. Throw in pun tak pandai. Berapa kali sudah dia fall? Dan yang menghairankan, kenapa setiap kali first 11 in EPL, first 11 kita ada Cedric Suarez, kita ada Maitland-Niles yang versatile. Kenapa still Bellerin? Nggak tahu. Mungkin sebab dia antara player yang masih lama di Mungkin dia Arsenal. favorite Arteta juga kali. Dan mungkin juga dia player favorite Arteta sebab dia pernah main sama Arteta. Tapi bagi aku Bellerin memang tidak layak. Lagi-lagi Xhaka. Menyesal pula aku hari itu bila Arteta pujuk dia stay sama Arsenal. Patut dia caw lah. Kalau di zaman mungkin zaman Henry, zaman Fabregas, habis player kena maki satu-satu. Betul. Henry pernah cakap, biar dia kalah final, biar dia kalah dengan tim lain, jangan kalah dengan Spurs. Betul. Jadi alang-alang kau sudah ada saya ini tiba-tiba press masuk, timbalan press pun masuk. Apa perasaan kau? Alang-alang kau sudah sini, aku tidak jemput pun kau. Aku marah sebenarnya nih. Apa yang Macam kau marah mana sangat perasaan kamu marah? Ndak puas hati. Inilah sebab aku keluar sekali dengan kamu orang. Apa guna kita berjaga tengok game nih? Tengah malam lagi. Apa guna? 2:30 Dengan pagi. tengok game yang panas macam ni kan? Betul. Aku marah sebenarnya. Sebab aku paham kau marah. Sebab kita boleh menang tapi kita kalah. Ya sebab position kita Ya, punya. posisi yang kita punya, tapi kita tumpul dalam serangan. Kita kena counter 2 kali counter tu je pun. Kita punya position is not matter in the game. The score sheet is the matter. Dan saya rasa sudah tiba masanya Arteta dia buang ego dia. Dia ambil player, dia select player yang betul-betul main untuk klub. Main untuk lambang di dada. Kalau macam player macam Xhaka, Bellerin ni kasih out. Kau buang ego kau tarik balik Ozil. Sebab kita lack of creativity. Kita tidak creativity di tengah. Tidak supplier bola. Balik-balik kita serang wide. Itu yang kami cakap dengan si Wan minggu lepas. Ya, kita main crossing. Kamu rasa siapa di striker tu? Bukan Kanu, bukan Giroud. Kalau serang bukan wide, Adebayor. masuk begitu ndak apa. Masa tengah menyerang tuh, back pass balik. Ini daripada dulu sampai hari ini ndak tahu lah bila mau berubah. Kita tiada target man. Kalau kita cross, kalau si Tierney cross sama si Bellerin, siapa target man kita? Betul. Hotspur punya defender bukan pendek-pendek. Ya. Ya, betul. Semua tinggi-tinggi. Lepas tu Tinggi-tinggi. ada physical. Ya. Which is kita memang berapa kali kita cross Tidak ada. tiada. Lepas tu Setiap kali tadi- kita crossing bola dikeluarkan. match tadi itu pun kita tengok berapa kali cross. Tiada yang betul-betul kita dapat header yang apa nih? Full header. Tiada. Maksud kau yang mau macam Giroud lah kan? Kita tiada yang boleh beat duel kan, duel dalam header tu. Jadi Kita sekarang tiada. aku mau cakaplah sama kamu. Oleh kerana kita kalah sudah sama North London Derby nih, kita kalah sama Spurs. Aku tidak maulah bercakap sopan-sopan sudah tentang Arteta nih, sayang Arteta itulah, Arteta inlah. Aku mau cakap sama kamu, masih relevan ke Arteta dengan dia punya tactical yang predictable betul nih? Oke lah dalam liga kan. Kalau saya pendapat saya selalu saya akan tengok manajer tu 10 game. Kalau 10 game sudah tanggal ke-15, apa lagi yang kita boleh cakap? Kita game ke-11 sudah nih. Game ke-11. Lagi lebih saya biasa tengok 10 game. Biasa kalau saya tengok 10, manajer ni memang dah boleh pergi jauh. Tapi kita tengok di Europa League, kita punya tim 4-1 berapa lagi? 3-1 gol kan? Kenapa di EPL susah betul mau jaringkan gol? Dan kebanyakan player yang dimainkan semuanya player muda. Jadi Ya. satu pun yang kita paling-paling dia akan keluarkan Lacazette. Aku baru mau cakap tadi, sebab barisan pemain kita di EPL dengan UEL berbeza. Exactly. We have the different team. Dan player-player yang bermain untuk liga sudah cukup selesa. Dorang tahu dorang main buruk kah, main bagus kah, main tidak bagus kah, dorang tetap akan main next game untuk liga. Ini yang patut Captain Arsenal, inilah dia punya peranan supaya kalau ada kekalahan macam ni dia mesti
bash the player. Betul. Lepas tu motivate the player. Kita sudah 11 game, cuma ada 13 mata. Oke, kesimpulannya sebelum aku mau tutup, sebab aku pun tiada mood. 11 game, 13 mata. Adakah sudah sampai masanya untuk buat rombakan besar-besaran dari segi kapten? Mungkin tidak melampau kalau aku cakap. Mungkin Arteta? Mungkin kita start sama presiden. Kalau aku, kita rombak selection player. Player mana yang rasa betul-betul tidak boleh main, buang. Macam Zaka, Bellerin, minta maaf, buanglah. Oke, option. Buang. Option kalau Option Zaka bagi Bellerin kita bagi stop. semua pemain muda. Kita ada Niles, Niles. kita ada Cedric. Oke. Zaka kita mungkin boleh bagi banyak peluang kepada Ceballos, Inani. El Neni, betul. So itu salah. Arteta dan Arsenal kena bertindak Barisan cepat. pemain. Lagi-lagi transfer window ni mau buka pada bulan 1, so bertindak cepat. Buat masa ni Arsenal sampah. Take care. Oke, buat masa ni pun mau hampir sudah bulan 1 kan, bulan 12 kan transfer window mau dibuka. Sampah-sampah tu mohonlah Arteta keluarkan. Jual lah kalau boleh. Jangan Sampah disimpan. tu Bellerin lah Sampah. dengan Zaka. Bukan setakat sampah tu, majlis bandaraya sekali tu. Oke, barisan pemain. Kita punya press sudah belah, dia cabut barisan pemain. Uji pun barisan pemain. Timbalan press. Adi, kau macam mana? Barisan pemain ke Arteta? Aku tidak mood sudah. Aku kalau boleh dalam sekarang ni aku mau maki saja sekarang ni. Kalau boleh kita rombak player. Rombak player lah. Rombak player. Orang bilang barisan tu ataupun jual? Kita rombak Barisan. tu barisan. Barisan. Oke, rombak player satu. Kedua, mindset player. Mindset player perlu ditukar. Maksudnya itu peranan Arteta. Peranan Arteta. Jangan kalaupun it's okay. No, it's not okay. You have to push your player. Kita mesti mau ada winning mentality. Itu yang paling nampak sangat kurang dekat players. Nah, yang tadi hardworking, kalau kita nampak si Lacazette. Dia yang betul-betul mau bila hilang bola dia turun, dia get the ball back. Macam Tierney. Nah, ini dua yang kita nampak player yang ada winning mentality dan ada tenacity. Dia betul-betul hardworking. Yang lain tuh minta maaf lah, even Aubameyang pun very casual. Kita sudah tidak ada masa mau cakap lembut-lembut sama dia orang sebab kita tanggal 15. Exactly. So one is kita tukar formation dan juga player dan seterusnya kita perlu tukar dengan mindset players. Aubameyang tu sepatut lepas sign kontrak baru, gaji baru, form. Tapi sebaliknya. Ya. Ada katakan itu adalah sumpahan bagi gaji tinggi macam yang berlaku sama Ozil. Tapi 2-0 jaringan Son dengan Ken, kita tiada jaringan. All in all kita kalah dan berada di tangga ke-15 dan lawan kita itu di tangga yang pertama. Oke, guys? Itu yang menyakitkan banyak. Kita sudah dengar dan punya pendapat semuanya. Ini adalah SAS View dari channel SAS TV, bukan sekedar fan club. Marah lah.